อุ้ยโอ้ดูอะไรอยู่เนี่ยนึกว่าเกมโมบ้าเฮ้ยโอ้โหเครื่องแรงจัดแล้วเหลือเดมอนคนสุดท้ายด้วยรอเลยมาแล้วnicely after any kind of loss. It doesn't seem to affect them too much mentally. Of course, they had the first ever reverse sweep in VCT Pacific in VCT history. Period. วิ่งไปน้องวิ่งเข้าซ้ายไป Looks like pace again going to be set here very quickly from the side of Paper X as they storm their way over onto the A site. Teleporters around the back here. Do start coming through. It's going to be good for one. Something going to be taken down, but Jing with that frenzy will answer back. Site now going to be occupied. สรุปว่า For a plant in the back here, it would seem. Swing around actually into the front, Forsaken. Trying to get this spike over more towards default. This might bring tries to line back side. Can't make it happen here. กดไม่ลง Here suddenly we're into a 2v2. Forsaken still tagged up, creeping through the smokes, getting decayed down. หายแล้ววะ พร้อมอีกแล้ว สายการไม่ค่อยสู้ดีตัวคัดครับโดนสกิปไปหน่อย Shots continue to come his way. Spike อุ้ย scooped up. ฉลาดมาก Looks like he's going to creep his way across. He's just going to try to exit. He does have time. ไกลกู They also have a ฉลาด ใครอยู่ก็อยู่ละ very quickly get their way over to the B site. This was just a brilliant rotation here from EG. Quick into the teleporter. This is the same kind of pistol setup, except map sides are swapped. They leave the chamber on one side, the other 4 players on the other, so they can pivot around that chamber if need be. Otherwise, they give you a really ferocious defense. Let's see if Divide โอ้โหแล้วดูเขามาจากทางนี้ strong defensive zone เฮ้ย in this post plan. เขาเลยต้องไปเล็งทางนี้ด้วย Right into him. แต่ว่าอย่าหันซ้ายนะ Health. Giacomo frenzy at range. The first one to Hey. face gets some damage across. The double face comes in. He cannot get the kills. คึกนะ That's going to be the pistol round going the way of EG. Second pistol win for them as they start things off 1-0. Yeah, again, just a brilliant ถ้ายิง set ได้ of ตัว these หนึ่ง pistols from ตัว EG on ก็ Bind. ได้นะพี่แฟ Going น back to what we saw against Foot on their defender's side. They won that pistol, and then they strung 6 rounds together on Bind last time they played it. So absolutely, see if Paper X can stop the momentum. Just a เห็น pixel ปลาย spot ปืน there. Just Taking enough. the fall. Just enough, and you can see the sprays are getting a little bit off for Paper Shield, X. shield. You know, Coach Alex just talked about it in that interview that there's some nerves that are starting to play into Paper X, and even though they are the team, yes, that had that reverse sweep in a best of 5 against DRX in the VCT Pacific Finals, still though, this is an even bigger stage. There's so much pressure on them to get this win, to the last representative of Pacific left here in this event. Certainly, everyone over on the other side of the Pacific Ocean is rooting for them. Sprays down short. This is just going to be a full set coming through. Jing going to be taken out first and foremost. Good damage across. Now onto something. Can they find any value whatsoever? It seems like the answer is going to be no. And there you go. It's confirmed. Giacomo with 3. A Prime Gaming flawless here in this anti-eco round. EG showing up huge. I mean, Giacomo now already 5-0-1 on the start. 2 orbs away from having that showstopper online. Look what they're doing. They're 5 stacking B. It's like they've kind of tried to download the way that Paper X maneuvers round around, how they change sides round around. Okay, finally now. Okay, they're going to send Khan back to the other side. โอ้ยเจแม่ง ส ยิ้ม เป ด้วย ย์เฟนซี่ระยะ โห นั้ ด น จัด น้องดิวคุงวันนี้ครับสบายดีครับผม Microphone activated. Towards short, 2 showers to hookah and a push out. โอ้ยมันดันแล้ว Footsteps going to be noted. Something. Well, the spot 1 has that. The Smith can take it. ไม่มีตาย He needs to. จะไวตายหา Now the healing is going to be gone as Divide falls to Boostio. So he needs to rely on another kill or an assist to be able to try to get any kind of health back. They've got to clear the smoke. Calm just lurking. พร้อมยา Know that โอ้โหแล้วปืนพี่เอ๋ย Do they sense this? โอ้โหไม่ชอบชื่อนี้เลย Smoke comes down. He pushes up into this one. Oh, Forsaken that's just on the edge. อุ้ยสวย The headshot. เกือบ Flushes โดน him งู out. ฉก วิ่ง อะไรอ่ะ Major play แล้ว here งู for ตัวใหญ่ Forsaken. ด้วยประเด็น Anyone else goes down. Continues to lurk in that position. That could be the round gone. อุ้ยซัมติงมาหลังอีกทีนึง Trying to get all the way around เอ้า through แต่ that เดมอน defender's ก็หลัง spawn. Catch them by surprise. Jing up close, just on the opposite side of the wall. Managing to find one. สวย สวยน้อง Continues จี สวย to ครับ spray in. Will be able to find the second. ซัมติงบอก Boostio ไม่ gone. ได้ Now เล่ it's น all on Demon 1. Mind Freak getting a bit of a read here. Swing under the corner. And he สวยจัด can't quite get his head lined up. เอาว่ะ Mind Freak survives with 10 HP. เราเลือดเหลือ 10 Paper เป็น X บ้าง put ว่ะ themselves on the board. Yeah, and เสีย I น้อยด้วย like what EG is showing here. Showing some pressure, showing some things that Paper X has to respect So let's go. going forward. Something that's going to be in their mind
Forsaken just barely getting the better of Com here. I mean, if Com had been turned another 10 degrees. แชมเปี้ยนที่แล้วเปิดตัว ชอบช็อตนี้ผม เปิดตัว เจอ เอ บ่อย เจนต์ไหนปะ Around, but again, sometimes Paper Rex just kind of นี่ as นีออน brilliant as they are on the fly, แช as มเปี้ยนที่แล้วเหรอ brilliant as they are kind of developing their own unique อ๋อวะพี่ strategies and ไม่ methods. แน่ใจว่าไม่น่าใช่ Lose track of possibilities. ห้าบอ I think back to the first มัน Hunter's Theory from มันมีอยู่ this map. Here, there. เอ็กโก เก็ก ปะ โก วะ ไงเก็กโก เปาพร้อมโลตัสปะ ใช่ Hit a couple times in the round before, but ปีหนึ่งแล้วเหรอเอ็กโกอะ Jing น่าจะปีหนึ่งนะครับ grabbing that orb. โอ้ย Again, ยังวะ name of the game for Paper Rex oftentimes get Jing ult. เฮ้ยเอาแล้วหมาไม่ดูเลย Information หาแล้ว spotting too, and something unable to find the punish. Will scurry away. Time 3 players now inching their way forward, getting ready to Yeah. get back here onto หลบ short. แฟดทันเปล่าหลบแฟดทันไหม Oh, yep. Shoulder spotted. Lear's gonna come through. That does not catch onto Ethan. โอ้นึกว่า something จะหลบทัน Solo player. 3 players here in response. Yeah, lah. Ready to go on this A site. อะไรน้องจริงทอนมาให้ Side of Demon 1 as จ well. กิโมเมียนตี เจ้า พี่ มีไอ้เนี่ยดิ See if there's any โอ้ย additional- โอ้ย Ends up getting gunned down as Com will be able to find a second as well. Forsaken gone. The nade forward divide has to exit. Gets himself out of lamps, พ avoiding อ the มัน damage. ช่วยแบบพออุ้ย Stopper at the ready. Should he feel that he needs it. And that was สบาย Yep. Stranded in such a poor position. Challenge into the corner. Jogamo wins it out. Now on for the flawless. They will find it. Another one tucked under their belts. EG moving up 3-1. and some concerning things in that round for Paper Rex. Some great holds here from EG. Thatไม่เป็นไร high-low setup there with Demon 1 is sort of pseudo-bait for Ethan to use the pop flash around the corner. You gotta be careful with these Reynas. Playing on your own, it's so feast or famine. And I'd like to see something work with, you know, especially Forsaken and some of the other players to kind of get some of that momentum, get that blood underneath him, get his มัน confidence. บ้าไปแล้วว่ะ His aim already looks a little shaky. A lot of times he might at least ding up Ethan there. On มัน Ethan's บ้าไป jiggle แล้ว out. Instead, he just whips completely, and it's a delayed reaction as well. So, still though, going to be Spike on the other side. They're going to try to clear some space, make sure the octagon here is empty of that brilliant util specialist Ethan as he has to back up. Trademark cleared, and now a lot of space being gained here by Paper Rex. Something that killed them sometimes on their defender side. On Ascent, giving up space, and oh my god. Oh, Push up the challenge. Yeah, gets a little bit of damage across, but doesn't matter. Nothing that Ethan can't fix. Will come in. He'll get pushed back up to 100. It's just a quick little spot. Vi now grabbing the gun. Still 4 members now pushing out of hookah. Wall coming up. It's going to cut off Demon 1, but he still continues to play อุ้ย forward. แฟดเฟล Looks for the timing. Swing. อุ้ยสวยจัด Turns back. ละเอียดอยู่นะเนี่ย Covering fire through. what the fuck เจสัน Only out by พลิกไม่โดนเหรอ 12. พี่ Use Tom just trying to เหมือน spray แบบ out through ได้ยิน left. เสียง Forsaken เพื่อนพวก comes ปีนไปโดน นี่ไง มา Gets แล้ว himself อ่ะ a ดิ third kill in the round. Now it's just Boostio left standing. อยากเห็นมุมเจสันเลยอ่ะ Take this round. น่าจะเป็นช็อตรีเฟกยิงตามเสียง Just make it a little bit more costly for the side of Paper X, given they have not been able to build up too much cash. สมแล้วที่เป็นวัยรุ่นข The นาดนี้ eliminations found would still be very strong here for the side of EG. พลิกหนึ่งสองสาม Pushing up, looking for the time. Oh no. อ้าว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  Bail out something in case he เมา wasn't เมา able โท to ษเอง And that's gonna be เปลี่ยนเมาส์ไหมเปลี่ยนเมาส์ไหมพอสเปลี่ยนเมาส์ก่อนไหม Yeah, I like the entry here. For the เฮ้ย side เรา of มีอัน Paper ติ Rex. Again, เยอะ clearing จัด that space to make sure they've got hookah and octagon โอ้โห with this time. Forsaken หันมา getting คนดี there. ขาเลยอะ Cove นี่สไปเดอร์เซ cut น off that elbow angle, or if somebody's close to the B main door. รู้ได้ยังไงว่าเขาจะหันมาตรงนั้นวะ We don't see Spider any of Sense those ทำงาน coves that are, รู้ได้ยังไง a little bit questionable for questionable Forsaken. lineups. Landing on top of Cubby rather than in front of it. Yeah, it was totally on purpose. Yeah. 3 times in a row. Early Molly just to try to stop any aggression, but as we can see, everybody's playing very far back on the side of Paper X. มันต้องยอมจ่ายไฟแบบการเป็นเล็กรัดเลยเหรอ The back of that Trailblazer call here from Demon 1. เป็นผมว่ายอมจ่ายนะ ถ้ามันลุยมาแล้วมันเจ็บมากเลยไง แต่มันไม่ลุยหรอก จะได้เบรกมันสักที ไม่รู้จริงชอบมานั่งตรงนี้เสี่ยวยิ่งไหน แล้วมุมนี้ดิมันมีอันติด้วยไอ้ยมันมีสไนเปอร์ด้วย แต่เรามีแฟลช มันแผนเดิมมันเล่นแผนเดิมแต่มันโดนเนต Okay, there's the cove. something. This time, something is dropping down. อุ้ย อะไรวะเนี่ย Over the top. โอ้ยโอ้โห ดูอะไรอยู่เนี่ยหรือว่าเกมโมบ้าอะไรวะเนี่ย เหลือง comes across the Busio pushing out from the backside. Yo, Managing yo. to find Hey. Forsaken. Jing taken out. Answering orbital now from Busio. Turns to the side. Ờ. Finding the kill. ได้อยู่ Trailblazer cleared งัว out. ชิบหาย Orbital shuts it down.
Narrow. สวยทำไม สวยครับ One cannot get the op shot through. อีธานเนียนอยู่ 2v2 as Ethan creeps his way forward. โอ้โห Tips back, finds Mind Freak. And now Devi. โอ้แล้วได้ไวกูอีกแล้ว นกมันจะไม่ร้องใช่ไหมนกบิมอะ Still in his hand. นกในสโมกบิมอ่ะ Just take the teleporter. It looks like it's exactly what he's going to do. The timing on that flash, it just doesn't quite catch Ethan. He just steps back and up. Unbelievable. Flash into backside.ยิง Doesn't ก่อน need a แน่เลย confirmation ว่า for footsteps. Should เอาอีกแล้ว get the timing swing. Come on. Calm. Trying to get up Wow. on top of it, but now time is running low. ว้าว 11 Wow. seconds. The tap, the swing, Wow. and Devi cannot get it. Ethan, with 3 here in the round, will stop Paper X from tying it up. The way that EG plays these 1vx's is so good. Yeah, they give away the เรีย first, กคุยแล้ว but the second, the noise is cut, and Devi has no idea how to do this. This flash, how in the world does this not catch him? ไม่โดนแฟดด้วยว่ะพี่ สโมกมันเหมือนแบบล่นระยะการมองเห็นอะพวกแบบพวกรถพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่ร้อง Kills, and now it's going to be a timeout here. My God The brakes pumped, and a sigh of relief, yeah. That this is the site that they're planning on using, because that Trailblazer is used to, okay, is there anybody playing front อีธาน site ยังงงเหมือน elbow? กันนะว่า No, okay. ไม่โดนแฟดได้ไง Then วะ we can use our util for backside. Like you can see there, they have the Reckoning. There's a lot of other utility that's sent behind the tube to try to clear that, because they think that, you know, there's only going to be ม maybe วล a ค couple วัน there ของบิม potentially มัน that หนา maybe ว่ะ sleeping มัน a ไม่ little โป่ง bit. But it does not fool EG in the slightest, so they're really well versed on the tendencies of Paper X coming into this. Let's see what Paper X is going to do to change things up. I'd like to see a little bit เฮ้ย that Trailblazer used for Hey. misdirection. We saw some fake hits the last time we saw him on Vine. Hey. Oh boy. โอ้โห Spotting each other, spam across in case he's TPing up on the ซัมติง high สะบัด ground. ไปโดนตรงนี้ Boostio as well. This is going to be a double stack. That Molly still held here from Boostio. He's looking to maybe use it for an early challenge. Or an early cutoff. Oh. Even one. Just steps up, managing to find both. Something and Mind Freak both now falling. Hell of a หนัง lot คนละม้วน of กับ their อาดิสเลย smokes ว่ะ taken away from them. A hell of a lot of that firepower now taken away. First on the rotate here is Jogamo. รอ Needed นี่ the ready to try to interrupt this plan. เราช็อตกัน He's also got a blast pack. He can blast He's got back a over. judge. He can absolutely do some damage with that one. Paint shells landing into feet. สวย Gets cut down. Jake swinging around through lamps, finding him. องศาเนี่ยของเจ้ามันแบบลงแหล่งจัดนะเห็นมันเล็งปะ Are gonna be difficult to deal with if the timing รู้เนี่ยมันเดมอนอยู่ cut นี่ Forsaken down, มันเช็คไม่เจอไม่ห้องน้ อืม pinched. Very, very difficult. Plan. Still, look at the EG is in Paper X's head with these plans. You know, it's so difficult for them to get them โอ้โห comfortably. มันยิงดิ So clean. He's continuing to push up, finds himself a third in the round. เดมอน By perhaps the next victim, but no. นี่ไง Right into his shoulder takes him กอง down. เชียร์ตะโกน Now into a 2v2. Guiding light through. Comp not getting spotted, but Forsaken catching สวยครับ Ethan อุ้ย up แล้ว and เหลือ out of the พง bullet. มาดิ With the barrel now spotted. Comp เฮ้ย comes up with the goods ำ yet. สติ๊กเกอร์เนี่ย แล้ว It doesn't matter มึงอีก what แล้วอ่ะ weapon, what util you put in this มึง guy's ยังไม่เลิ hands. กบายกับวะ Continues to win คัด out ไม่หยุด to ไม่หย่อน get these Red Bull clutches for his squad. EG now up. นาวายมองไม่เห็น What เล the ย fuck And he's constantly coming from angles that Paper Rex isn't expecting, that they're not thinking of, and that's what's losing them so many of these rounds. He's just so patient here. They don't expect two. They clear Demon 1. They think surely we've dealt with the flanker. But Calm is always flanking. He is just on a permanent flank. And he's just, he knows it too. He is clutching time and time again. I mean, one of the most ซูดเลยซูดเลย spectacular individual performances in terms of clutches I have seen in quite some time here from Calm. Guiding light out. Confirmation there from Ethan. This Demon แต่ละ one ช็อต holding forward. Lear comes in, tucks away behind the box for just a little brief โห moment. Spots นี่ it. ไงซัมติง Guns down ไอสัตว์ something เอ้ย against ซั the ม slow ติง field ไม่ได้ now. ยิงเลย He wants to re-aggress ตักลาวเลยเนี่ย Hookah. He's looking โด to น target. อีก ต่อ Sees the ด้วย corner by. Gets himself a second. Jogamo TPing forward. The challenge coming in. Forsaken will get the kill, but the boom button secures it. It's Demon 1. มันจัดหมดเลยว่ะ The Tour Force delivering. So now it's just Jing left standing in an impossible scenario. Spotted. The day's in. Some damage dealt. หลังมาแล้ว Demon 1 creeping around the back, looking for that 4K. I don't think he's going to be denied. มีดปะเนี่ย Certainly Jing has เขา no ตะโกนมานะไอ้ฟิล์ม that they are encroaching on his position right now. They certainly are not. Well, it's going to be Calm getting the final kill here of the round. ที่วันนี้ให้ ไม่เป็นไร ให้
วันนี้ให้คอมเลยว่ะ ใช่ ทำจริงไม่ได้จริงด้วย ถ้าไม่มีแมปที่แล้วโดนไปแล้ว แบบที่แล้วเวอร์มากเวอร์เกินไปแล้วเวอร์แบบไม่หยุดไม่หย่อน from Demon 1, period, end of story, and he's able to stay ahead of those smokes. Like, kind of one of the things that can give Chambers a problem on Bind is the heavy amount. You know, most teams are running at least some kind of double controller, so it can give you some difficulty in finding some value out of those 2-4s if the smokes are placed properly, but he gets ahead of them. And yeah, it is a, you know, a thrifty round there for Paper Rex, but still... เที่ย มั่นใจเกิน เกินไปช็อตเนี้ยเกินไป เกินไปจะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวว่ามันใจเย็นๆก่อนเพื่อน จะยิงแล้วใจมันมา ใจมา I saw Boostio doing that. Some other times. Sometimes he'll just kind of try to push through short there. EG had that in their databanks, stored up and ready. Seeker. สวยน้องจี โอ้ยมาว่ะ โอ้แล้วโดดโคตรสวย ได้ยินปะสงสัยอยู่ สวยมาก พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย อุ้ย เกินไป โอ้แล้วเหลือไอ้หมอนี่อีกแล้วพี่ เวลาเรามี เดี๋ยว เรามี3 คน แต่มันชอบมาในมุมที่แบบไม่มีคน เอา รู้ หน่อยเอาหน่อยคัดโชว์หน่อยพี่3 คน รอตัดว่ะ ไม่ได้ฆ่ากูหรอก ผมว่าไมฟิกมีสิทธิ์โดนนะ เบิกอีกคิวหนึ่ง เอ้ยสงสัยหน่อย Kind of expecting this. นี่ อุ้ย Two quick kills, but My so much God. time has gone by. He can't try to play for the round win. มันโหดจังวะ TP out Forsaken. We're looking for the catch. Footsteps should be heard on either side. อันนี้คือมันลั่นสุดเลยในตั้งแต่วันแข่งมาเนี่ย โอ้โหมันเก็บหมดเลย He still takes the guns away from them. มันเอาหมดแบบเลย โอ้ โอ้ มา แล้วการเงิน I mean, sure as หนัก Paper จัด Rex, you get around on the Double leg. board, and ไม่ hopefully they ก็ can keep that in their minds, keep their mental steady. But the end of that round is a disaster. เป็นเปเล็กเวียดคมไม่ Dropping ใช่ all เลย those guns. Now they're on the precipice of being broken economically. เดี๋ยว They can only get 4 rifles and a bulldog here. แล้วมันเดินมาตรงๆเลย วันๆ 2 bulldogs. They can't get fully into this. Yeah, Jing's one away from the showstopper. You're one away from the Secrets for Mind Freak. ไอ้เคลอซี่อ่ะเมื่อกี้ Tom's one away from the Vipers. Yeah, One away from the showstopper as well for Jogamo. And that's ไม่น่า that's ใช่ a painful round for Paper Rex. เคลอซี่ Absolutely. Heavy stack now outside of B. Double push up here in towards Hookah. Mind Freak left lingering. Watching over towards Shower to see if anyone goes on a little bit of an extended excursion. As Trailblazer will spot him out. Forsaken jiggling on the corner. Comes away unpunished. This opens up Bing. space here for Demon 1 to potentially make a quick flank maneuver if this is going to be a short A hit from the side of Paper Rex. The trademark is there as well to kind of give him a little bit of extra timing. Forsaken trying to sell. Oh, trying to go. Ui. all the way, but Jogamo gets up in front of it. Now Now Lula What ba? there's no reinforcements here on the back end of this. He's swinging all the way around. TP back across. เฮ้ย Ping's coming down. Jogamo นี่ไง finds that เกิด kill. มากเราไว้เกิด Huge มาก one here, but โอ้โห still มี two นี่อยู่ members แม่งทำชั่ว on the site as Ethan tucked away into the cubby. Something does not something. check for it. The swing down. Jing manages to clear him out. A 3v3 นี่ทำติงไม่ได้ยิง จริงไหม เลย can be planted. Also trying to sway this one here. สวยมาก นี่ไง Counter spray through the smoke. Jing สวนไป comes ที away with a kill. Lucio gonna be down. ได้วินนี้ได้ Calm now in a 2v3. วินนี้ได้วินนี้ได้ For Jing as well. จะเหลือไอ้คอ He's ม gonna นะ play point. They know ไม่ he's ติกแล้ว there. วะยุงนี้ เหลืองคอมกับเดมอนด้วยดิ They don't have the fight to try to flush him out. ยิงพร้อมกัน Still ส looking วย for it. สวย Challenge comes เฮ้ย in. Demon one now. Brings it back into a เอ 1v1. อ เสียว เสียวชิบหาย Gets the win. แล้ววินนี่แม่ง แล้วเหลือใครไม่เหลือไอ้2ตัวนี้ด้วยนะ Just so much damage dealt here to the side of Paper Rex. Who are เสียว just ว่ะ trying desperately to hold on to whatever cash they can get. ทำติง No กูไม่ได้ doubt. ยิงเลย I mean, even though Paper Rex is getting wins, EG is making them fight บุก tooth เท่าไหร่ and อะ nail ต้อง for it. ต้องแตะสัก6เนี่ยนะครับผม I mean, ไม่ decent งั้นลำบาก actually. Mind Freak able to get into that cubby, but that trade there for Jing. ดีนะเฟิร์สช็อต It เข้าหัว puts Devi in a really difficult position, as great as Devi has been all year with these clutches, with these key แล้วปืน moments บู for ลด็อก Paper ด้วยเมื่อกี้ Rex. Right ปืน now, เสียเปรียบ I don't want to give, if I'm Paper Rex, EG any opportunities to clutch. Rex wants to approach this. If they're just going to try for เออ a quick hit off the ไปร้านเลยมันเติมไปร้านแล้ว into the showstopper.
นะ But you do have a lot of ability ลองมาเติมดูว่าวิน to จริงไหม potentially. You have the orbital strike, you have the showstopper to really make มีลุงบิมมายิงไฟทุกตาเลย tops that pit. ตานี้จะยิงยัง And ไง they want to try to pressure it. I see a lot of them stacked up towards short A, something on his own to try to contain B long. Flashed to check him, and now he's going to go back. And here comes that Trailblazer again, and immediately the rotations are out from EG. Dog is spotted. เฮ้ยน้องจริง เฮ้ย โอ้โห เครื่องแรงจัด โอ้โห เออ มาไปต่อเนื่อง อันนี้ก็แรงไป จัด อ้าวเรียบร้อย It's a bit ambitious มั there, นเปลี่ยน Jake. ปืนแล้ว เอ้ยไปไหนอะ Well, I think เป่าไปเซฟไงตาหน้า ไม่น่าเซฟนะกระบอกนี้ มันอ้อมอีกแล้วมันจะเอาเพลงแล้ว เอ้ยไม่เป็นมุมอะไรของมันอีกแล้ววะน่ะ อุ้ยที่มันอ้อมจริง พี่ ที่มันอ้อมจริง ไม่น่าอีกแล้วเหรอ เออ ใช่ พอแล้วมั้ง สวยมาก นี่ไง นี่ จริง ทำจริงอ้า อย่านะ Vandal in hand. อย่านะ Another triple kill for Calm. Just continuing to put up numbers. ไม่ This time Forsaken ไอสารบอก will be able ไม่ to get out ต่อ with ไป the something tag Mind Freak as well. Holding way back. He wanted nothing to do with this. ซัมติงกูไม่ได้เล่นนะ Will be able to lock in ไม่ 5. ยิงไป15เลยพี่ สกอร์เหมือนโซว่าเลย Tom is ego คอมให้ challenging. มันอยู่คนเดียวเลย 5 นี่ขนาดโดนลิฟต์ธนูไปแล้วนะ Gavin Pacific and maybe My looks silly. God. He's ได้พิษมาแทน absolutely เนี่ย right พี่ now. Just Oh. devastating the way that he's reading the map, the way that he is engaged with his aim. เรามีอันติเยอะ Pinpoint accurate. Now coming into this, Paper Rex a chance to make this an even half, a 6-6. อยากเห็น Skill those somethingเล่น seekers, เจ็ดว่ะ skill that orbital strike ที่หม่ง online. ไม่หยุดเลยซัม Help ติงอ่ะ potentially deal with that Viper. ไม่ได้ยิงเลยดีกว่า Got the showstopper. It is going to be the Showers pit. กูเราซื้อถูกไซส์ Covering เป็น most เล็ of ก the site here for Calm. โอ้โห It's a hookah push. Demon 1. เหมือนพอเจอระดับอย่างงี้เลน่ามันยากปะมันเดินแบบเป็นก้อนเนื้อไปเปิดอ่ะ ซัมติงแม่งตายอีกแล้ว Demon 1 shut Oh. down both entries. Orbital strike now trying to force him out into an off angle, but he Oh, just Demon. manages to spot the gun barrel and takes up Forsaken for a third. ไม่เป็นไร Divine and Mind 75ได้อยู่ Freak sent packing. And their options, the few that they have, are absolutely tragic. But the timing's all off here for Paper Rex. First of all, you got two people peeking ahead of their smokes, maybe trying to see if they can catch Demon 1 off guard, but they're not expecting that angle. And then the delayed orbital strike, it gives Demon 1 too much time to rotate. A 2v5 เติมสโมก to try to tie this up at 6-6. Otherwise, EG going to be out in front. Even if they can get the spike down, if they can get rid of these two players, which right now it feels like they can, as Busio will just shut down Divine. That showstopper would still be available, but no. Busio will find himself a second, yet another prime game in ยากเลย Dallas สถาน here. การณ์แบบนี้ As EG will end ไม่เป็น that ไร half up 7-5. แอสเซนต์จำไม่ได้เหรอที่มันโดนฟุตไปอ่ะ แล้วพอสลับฝั่งมาแม่งซัดเลยอะ เปเปอร์เล็กอะ On another planet. Oh. He is อืม cracked out of his ฟุต mind. แม่งแบบว่า Demon ก 1 ด having a ยับ great เลย half จำได้ว่า period. แอสเซนต์ Got อะ them at the desk bench and เออ one of his worst performances สลับฝั่ง ever มา on the บุกไม่หยุด set เลยอะ in his entire เปเปอร์เล็ก history อะ of the BCT. He's picked it right back up here on Chamber Unbind. Absolutely Hey, Mom. has. And แต่ it's ก็ยังไม่มีพอสจากอเล็กปะ absence from the side of พอไป something แล้ว 1, 10 and 5 at the moment. Needs to be able to step up as they get ready to go on others. Thank you very much, guys. As yes, pressure mounting Let's here. go, let's Paper go, Rex Paper find Rex, let's themselves go. now Something มาแล้ว going something into ไป this second half of their match ถอนหายใจมาแล้วเมื่อกี้ blind. Need to be able to run this back. ทำได้ทำได้ Way to Pearl if they want to be moving forward into that grand final. But right now, given Go, the go, pace go. and the performance that we've been seeing from Demon 1 stepping up compared to that first map from Calm. ดูดิมัน so ยิงไฟรอ consistent. เลยกลัวโดน Feels กัน like EG might just Ling be Fai poised Lol. to take them out. Absolutely. I mean, with the way that EG is playing right now, Hey. Mind Freak playing with fire. โอ้ my god Demon 1. Oh my god อืม Display on the corpse. He is here to เฮ้ยเฮ้ย shut เฮ้ย this down. เกินไปหรือเปล่า A third kill now. เกิน He เกิน continues his reign of terror. หมอ Demon นี่ 1 hath arrived. And crowd wants the ace already. 2 more to go. มันคือการปลุกปีศาจ See if they can get something. ปลุกปีศาจร้ายอย่างนั้นน่ะล่ะ As well, right behind him. ไป พยายามจะทำให้ในทวิตเตอร์ร้องอยู่ไง So really struggling มันเอาอีก far. Full flash into the corner. Something
Still trying to creep forward, but it's going to be Jogamo taking it away. ระยะนี้นะเฟนซี่อะนะ Able to find the punish, but it's going to be as good as it could possibly get as well. Demon 1 will move up 4 kills in that round to try to fast track a tour de force, and Evil Geniuses will close out another pistol round win. 2 pistols now. Fine. Paper Rex gonna have to dial up something crazy. We're gonna go for a force fight. ปีศาจแล้ว Probably not. It looks like not quite enough money. Not มัน enough. คลิกเรือเลย มันโกรธอะไรวะ You've got a vandal already and demon in one hand. คุณพี่โอบอกมึงอะไรเนี่ย To back โอ้ โอ้ my god Tons of firepower here as they look to put some pressure. Luka, but look at this. เล่นสมกับรับบทตัวร้ายจริง Players. ๆ It's everyone. It's all 5. Oh, it's all 5. All 5 players from Paper Rex. He's got here in Hookah, waiting to see if that push-up's going to come through. But you can see EG, they say, we know how you like to play when you're in these positions. You like to stay grouped up. You like to try to catch us by surprise. And oftentimes go for some form of rush play. This time, ระเบิดลงแหล่งนี้ที่นี่ but EG, Oi. do they get a sense of Oi. the see? They don't really want to peek out over here towards Hookah. So Paper X, they start to go on the hunt, holding here on the corner. Ethan going to be good for 1. Boost here with the covering fire. The Guardian comes away with another one. Com swings in, finds 2, cannot get 3. It's all on Divine. It's the clear out, the boom เออ มาดิ เอ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่ Honestly, I think more kills than we might have expected for Paper X to walk away with, but มัน it's ไม่ได้เก็บ still ปืน Evil ไอ้ Geniuses นั่นมา now moving up 9 to 5. เดมอนวัน The Roomba getting in on it today. He's got a couple kills as well. It just a really good hold here from EG. I mean, a lot of their early rounds have been spreading the map on their attacker side, kind of just looking to see เว้ยไอ้คอมแม่งยิง what their opponents are going to do. They did this against พอมัน Foot, ลั่น especially ลั่ early น on มาก on their attacker side, where they really หรือ spread ว่า the เป็น map. ไปเล็กถึงเวลาละ And then ที่ when ต้อง they ปลุก decide อาวุธ to หลับไหลมาใช้งาน KG, they're really coy on their attacker side, making it very, very difficult. Looks like they might go for a ซิกูแรง ต้องปลุกเกคโคซิกูแรงมาแล้ววะ Jogamo with this judge. เฮ้ยซัมติงมาว่ะพี่ Truck able to find 1. Oi. Jogamo Oi. able to just go ahead and shut him down, มัน however. ฟิกอะไรวะน่ะ Looks for Jing as the paint shell going to be sent through, and it forces him back into the front เป็น once เจล again. เออ Forsaken จับ will กุม strike him down. Wave set up, comp low, สวย spike planted, but ผมเหลื Booster อ takes 5 it down as soon as that spike gets on the floor. โอ้ไอ้นี่ One. He's been living up to the name thus far. How the Mona can he get here in this round to try to drag it back to get that bonus conversion? เฮ้ยหลับว่ะ Never เฮ้ย They'll just stick to the fuse.เอ้า เฮ้ย And in the end, Com will have to go down. เอ้า เซฟอ่ะ อุ้ย Clean up here is Mike Hey, Freak. Figo, ow. The wall bang. อยู่เหรอ Shut him out. Fairly clean and very necessary for Paper Rex. We'll pick up that round, but there's still more work to be done. And I love the way Forsaken plays this round on this arc. โอบีจำเอเวททอกได้ไหมที่พิธีกัน3 คนน่ะ On the back of Ah. A, towards the สกอร์ไม่ wall. ซ้ำมันสักคนเลย แต่ไม่มีคนไทย G 2 0 Might be more ก็ damage มัน with มีอยู่ that แค่ judge. 3 คนไงในรายการน่ะถ้ามี 4 คนก็น่าจะมีสกอร์นั้นน่ะ Isolates มันว่างอยู่ที่เดียว Isolates Boostio. Able to find ไม่ตรง both. สักคน Really เอ้ยแต่ยังไม่จบยังไม่จบ AG's not ทำไม able เด to มอน find มัน the ถึงเป็น extra ตัวร้ายในทัวร์พี่ Now we're getting a little ไม่ nervous ทั้ง about ทีมเลย Boostio. That was อ๋อ so ใช่เหร ก็ อ มันซ้ำศพด้วยมันเวลาสัมภาษณ์มันก็แบบค่อนข้างแอคทีฟอะ เออ อ๋อ สัมภาษณ์แบบแรงหน่อย About to happen here. Into Hookah. ปากแซบปากแซบ Spraying through. แซบทุกคน Overstay is welcome here. This one comes down. Jing holding wide. ซ้ำมันรับบทหรือแปลว่าอันนั้นนะ It's watching on this extremity. สีสันเหรอ One just taking this one step at a time. Swings อื forward. มไม่เท่าไหร่ อืม เอาคืนเอาคืน ไม่ได้ไม่ได้ ทีมด้านรักอยู่แล้ว หมามันวิ่งมาแล้ว Now Forsaken is trying to get himself นี่ภาพเมื่อกี้ถ้าเป็นน้องพีเป็นไงเอฟ sight here. ย่อแล้วไอ้เหี้ย Out through ไอ้ lamps. เหี้ยหมดแม็กอะยิงจนหมดแม็กแล้วก็เอาปืนมันไปซ้ำหมดแม็กอะ Let's make sure the enemy pushed out. เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิ Comes up huge, catches him with paint gel in hand. Gets the follow up with Busio. Me Something and no Matt. way. เออ เอาเว้ย Back into เฮีย As Ethan will fall. Tom, as good as he has been, I think a Me and 1v5 ace clutch might just be a Yo, bridge right. too far, but there's the start. ไอ้นี่อีก Finds แล้ว the first one. Yo, yo, yo. Absolutely not. Yo, Does did not he? give him that second step. Paper X will string 2 rounds together now. 2 แน่ rounds separating. 9 to 7. ที่บอก ยังมี ว่า อารมณ์เหล่าอยู่นะ Specific something moment here. Knife in the back. You'll love to see it. And those are the momentum changers. We saw this so much in our ขออ region นุญาต of Kileo. เหล่า Team คะแนนนี้ถือว่าบวก It was just like a flipped
on that team, and they were able to just start playing with so much more confidence and so much more ถ้าเหล่า aggression. เดมอนได้นี่จะ Is that มัน going กว่า to be นี้ the moment here for Paper X? Now 2 to force available for Demon 1, and immediately looking to see if he can catch somebody peeking out along B. It was a knife that got ปืนมันหลบแฟด to the international competitions to begin with. We'll see if โอ้โห he มัน can be มัน there จ่ายแฟด doing หมด it. ตัวเลยปะเนี่ยไม่หมดนี่หว่า Things back here on Vine. Or just going to be snatched โอ้ up. โห Jogamo มัน take this weapon. ไอ้นี่เลยนี่หว่าเดี๋ยวกระโดดเข้าไปเปิดให้ Trailblazer check forward. And the check close. Jogamo bouncing up. Doesn't get to see anything, but now we'll spot him. Sends Oh. it to Vine. Taken out. Now he can grab that gun, but no. Jing counter swings to the back of Hookah. Finds the elimination. Mind Freak lurkingนี่ in ไง the smoke. Mind Boostio. นี่ไง The corner. Ethan. นี่ไงแล้วคุณโดน ก็มาดิครับ ผมไงแล้วคุณโดนผมไง Now it's all in the Demon court, of 1 Demon course. 2 The first shot Demon whipping. พี่ Goes to the head. Hunter tries to line it up. Cannot get it done. นี่ใช่สิ Squats. เปลี่ยนปืนมาย่อต่อด้วย เมื่อกี้อุตส่าห์ชมว่าทีมน่ารักเจ็ดสัน Leg day. มาแล้ววะ This is just a เดือด great จัดๆบอกเลยตอนนี้ Paper X, even though they lose Devi early, kind of hidden in some tricky spots. That catches จ่าบอกกู EG ต่อย get คืน off guard. I was a little bit worried for Paper Rex. I thought EG might have had a decent read. There was no movement, there was no rotation from Paper Rex, so if that hit could have worked. Cleared a little bit more space, but Forsaken aware of Comslurk, now trying to take control of Short A, but with that toxic screen there, doesn't feel like แหย่งละเดมอนแหย่งแล้วไปดูไกลๆแล้วเนี่ย just check รอบที่แล้วแบบแหลมไปหน่อย out there. วันแท็บไปวันแท็บ โอ้โดนวันแถบไปรอบนี้โอ้โหหลังที่กำแพงเลย Playing a pivot position. Goes to by Mind Freak. Under a little bit of pressure here shortly. Smoke going to come down by a little bit of time. Devi waiting for those flashes to come back up to check long B and see if EG wants to try to capitalize on timing here. Freak can still buy a hell of a lot of time with this. เสียทรงนิดหน่อย Sky smoke. He has that molly. เดมอนบอกเสียทรงนิดหน่อยต้องถอย Trying to deny the plan, but yeah, he's just gonna send the molly now, trying to stop anybody from jumping out of hookah. มันว่ะ Continues. Jogamo right on the edge of the window. Pigs trying to set up for the nade. Send it in towards backside. ฮันแน่ มาคนเดียว Advance there. มาทำอะไรจ้าไอ้ไซ อุ้ย And managing to find เหี้ย one. ไอ้คอม Comes up with two. ความใจเย็น Another hefty start from him as Jing tries to get in behind. เออเอาดิ อุ้ย He's able to finish the job. ทะลุกันตาย Going to a 3v3. The อร่อยเลย team เรียบร้อยครับ gets the first shot, takes it ขอ as ลูก missed, ขอลูก sends ขอ out ด the อก leer, backs away towards short. เม้มเม้มเม้ม Sees the gun barrel. ว้า อะไร Up another one. มาดิ Bustio now in the ขอ back. ตีแบ็ค เอาดิ Got his knife out. เอาดิ Something for me. He is hungry. เฮ้ยมันซ้ำศพมันซ้ำศพ เออเอาไว้เอาไว้ You can see that they're starting to get fired up now. Tied at 9-9. มัน ไอ้เหี้ยแล้วมันเลือกคนซ้ำศพ Seeing ด้วย a นะ pivotal piece มันเลือก of ด้วย the นะ puzzle for Paper แคมเบอร์ Rex. อยู่ไหน It is ศพ that แคมเบอร์อยู่ไหน or something. And once he มีการ gets นึกขึ้นได้ rolling นะ with อ้าว this, once he gets ตาย these งี้นี่หว่า businesses online, you can see he can work these angles so well on the outside of showers. We've seen this before. เอาให้ We คอนโทร saw ล this แตกไปเลย in the Pacific Finals where he gave DRX fits around that หัว corner. ร้อนมึงโดนมากมึงหัวร้อน AG Demon Comp was still lost. very good, still very strong with those openers into hookah. บัฟ Really just บัฟ throwing ซ้ำศ everything พ he's got. What just an unbelievable performance he's สัน had. แม่ง He bit น้องพีเข้าสิง that แน่เลย Phoenix. โค้ชผู้หญิงอีจีเคยเป็นนักแข่งไหมครับ เฮ้ย เคยเป็น ไม่ยอม อนาลิซิสเดสครับ แล้วก็มาเป็นโค้ช Forsaken with this ทำมาหมดแล้วในวงการอีสปอร์ต Microphone activated. Tucked in the corner here. แล้วคุณเฮ้าหรือเปล่าดูดิ Come through. มุมแม่งแบบ Back away. ที่ถ้ายิงไม่โดนนี่คือแบบ ถ้าพลาดนี่วิกฤตอยู่นะ No chance at a shot. It's Forsaken โอ้แม่ง bit of an awkward position หวาน between a Viper's wall and a Sky smoke. ดูเจสันดิ Tucked in underneath the box. เจสันมันจะเจอแหล่งแล้ว In case there's going to be that pressure around here by Hookah. Flash not spotting anything. Swing onto the corner. เฮ้ย เฮ้ย The Wait, kill Jason. finally swings back to go ahead and take him out. TP out to safety. Forsaken เดี๋ยวมึง continues กลับ to บ้าน advance ไปก่อน forward เมื่อ for a กี้ little bit more, but now everybody pivoting เกือบนะ This B site with just two players. Yo, yo, yo. เป็นไงบ้างน้องเนยสวัสดีครับ Slow this one Microphone up. They activated. expect the buy Dale. and the answer is going to be Dale. yes, but he's ไปย่อก่อนไปย่อก่อน finds Cobb, the creep board, Ui. identifies Ui. theยิง safety เปล่ายิงเปล่า position. นี่ย่อย่อเดมอนมันอยู่นี่เดมอนมันอยู่นี่ It's only going to be a judge for Cobb. แล้วเหลือเดมอนคนสุดท้ายด้วยรอเลย มาแล้วมาแล้ว Prowl gets him. เอ้ยน้องจริงน่ารักมึงไม่ทำหรอก Now อื take the lead. ม Put this man up to ของ double จริง digits. ไม่เอาอ่ะ Devi now having a เจ
สันน่าจะสั่งเฮ้ยมึงขึ้นไปซ้ำส่งนี้กูสเปรย์พอ เดี๋ยวเขาต่อยกูสเปรย์พอ สเปรย์ส่ง Mind Freak and even something starting to get into the action. You can see that EG's identifying this showers operator early. เฮ้ยขอบคุณน้องไซเฟอร์นะครับจะเดินนะครับกำลังเดินเลยมาดู ซัมซุงตั้งแต่ซัมซุงเฮียก็แย่ลง แล้ เรื่ ว อย ภาพเปลี่ยน ปีศาจ on their defender side for Paper X and now something trying to gain a lot of space. Saw the elbow. จะเป็นกระโดดถ้าเป็นกระโดด นี่ไง อยากเห็น ไส้แตก บายบายด้วยนะเอ้ยยิงเสร็จบายบายด้วยเย้เท่เชี่ยยิงเสร็จแม่งบกมือบายบายด้วยเหี้ยโคตรแสบเลยกับปิงอ่ะ แล้วเป็นล้านอ่ะแล้วแฟลชเบรกสวย เฮ้ยไปไหน วิ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยอะไรมาแล้วนะมาแล้วนะ อุ้ยมันลากทันได้ไงวะ นี่ โอ้ย ไอ้ไหนเรื่องว่าอะไรที่ไหน มันจำศพไม่ได้แล้วอยู่ไหนวะ น้องให้ยากเลยครับทันแต่แบบ3เดือด ดูนะพอยิงเสร็จแม่งโบกมือบายบายด้วยนะเกรียนสัตว์อะ เอาเยี่ยมแม่งตัดนี่หว่า หลายกาดว่ะ มันนี่ว่ะ มึงเริ่มก่อนนะ เดี๋ยวจบเกมนี้พี่บีไปนอนเหรอ ไม่เดี๋ยวจบคู่นี้ดิ อ๋อ ไม่ได้ดูแพนติกเช้าไปว่ะ โอ้โหตีสี่ ทำไมอยู่ เอ้า อุ้ย เอาไปที่แมป3 เฮ้ย เฮียเหลือบอส เหลา ไม่ได้เล่นก่อนมันแม่นไอ้นี่มันแม่นเผื่อเซฟนะ ดูซัมติงดิซัมติงล่า มือไม้น้อง ย่อไอ้ย่อ โอ้โห โอ้ย อุ้ย นี่หัวร้อนเรื่องหัวร้อนเดมอนวันกูหัวร้อน ไม่ไหวแล้วหัวร้อนจัดขอยัดคนหัวอีกรอบ ไงเจอส่งข้าวหลามไปตั้ม Gorgeous shutdown from Jing. And this has been the story of this comp. A lot of times it's actually, you look at it and you think, Reyna, Raze, double duelist, it might be better on the attacker side. A lot of times it's actually better on the defender side. Against DRX, the last couple times they played fine, it's always better on the defender side. With this Reyna, Raze, Barber combo to buy, to be forced back. Bite again. He's actually looking to play in front of the เอามา1ก่อน สวย เนี่ยเจอจัดรีแลกซ์ ขออนุญาตมองไปที่แมป3เลยละกัน back over towards A. Some rotations off here. Jing making Sure, man, huh? looks like the call is going to be coming through. Something says I've got this angle covered. I've got the operator for hookah. Go reinforce A. เอ้า Bustio lucky to get away with just that ระวังนะ minimal amount of damage taken. อูแล้วสับตัวผู้เล่น นี่ โอ้โหอยากจะได้มาก อยากจะได้มากๆไง แบบ W หมดไหม เยี่ยมีตัวตายตัวแทน หมดไหม อยากจะได้มาก คอมมันในนี่ป่าวะปุ่ม W ค้างมาเมื่อกี้ ใช่เพราะมันโดนหมากัดไง มันจะวิ่งไปซ้ำไง เทคพอดอ่ะที่บอร์ดกลาง แล้วไอ้ช็อตตี้นรก ทรายแตกและอีธาน Goes on the corner, Mind Freak holding out from heaven. Meow. The push comes in. Ethan will shut that down. The flow is not going to be โอ้ found. โหดูทางซ้ายดิ Still เฮีย so รู้ much แล้ว work to be done. The flash in, Hey. Jing swings. Hey. Gets the challenge. Yeah, Hey. Third. Suddenly have they overstepped. นี่ล่ะ It's just not quite enough. 13 to 9. Paper X rally back. มัน Pick up